قمنا بعمل جبار هو إعداد قانون الماء بصيغته الجديدة وكذا. Donc c'est une version très innovante et je me félicite d'avoir conduit ce travail-là. وان شاء الله تسموها بالقانون براقي, donc la loi de Berraki, puisque j'étais derrière et j'ai introduit beaucoup d'innovations. قطاع حساس, قطاع يعني صعب, خصوصا ان احنا بلاد فقير, ما عندناش, on n'a pas assez d'eau, donc c'est un pays très pauvre en eau, وكذا بلاد قارة, donc un pays continent, واحتياجات تزيد يوميا. لكن المهمة ليست صعبة.